ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرمنا بأمة مكرمة وأحيانا ببلد بركة، يعني Aceh بلدة طيبة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Banbandum pujoe beuseureuta syukur saban sabe geutanyoe peuleueh keu Po teu Allahu Rabbul Ghafur, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh neupeuleumah istimewanya Aceh melebihi daripada istimewa nyang dibri lé Republik Indonesia. Antara laén istimewa nyang neubri oleh Allah leubeh muhai daripada istimewa nyang dibri lé Republik Indonesia ialah Allah ka lheueh neupeuleumah juahnya corona di Aceh. Alhamdulillah, di saat-saat ubena nanggroe teungoh meuteuga-teuga tôb masjid alasan corona, alhamdulillah, di Aceh gohlom peureunah na meusaboh masjid nyang ditôb alasan corona. Rupanya corona di Aceh hana fungsi neubri lé Allah. Juga di saat-saat teungoh han dibi peugét keramaian demi keramaian, di mana-mana dilarang dakwah deungon alasan corona, di bumoe Seuramoe Meukah neubri oleh Allah, alhamdulillah, leumoh corona, hana daya, hana upaya. Dakwah Islam dalam rangka memperingati Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tetap terlaksana sebagaimana biasanya. Alhamdulillah. Maka geutanyoe bansa Aceh wajéb peuleueh pujoe dan syukur keupada Allah, supaya ngon meuhi geutanyoe hamba Allah nyang carông berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet beserta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu pangulée alam, Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Acara nyang geutanyoe peugét bak malam nyoe adalah acara tanyoe keunang keumbali saat-saat lahirnya junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai momen untuk geutanyoe peukong diri, peunyata droe cinta keu Rasulullah melebihi daripada segala cinta. Kru seumangat, alhamdulillah, droeneuh masyarakat Pulo Barô Tangsi, inong dan agam, tuha dan muda, baik nyang na rôh lam panitia, adakala pendengar nyang budiman. Droeneuh bak malam nyoe geusaksikan lé tujoh lapéh langét malaikat dan tujoh lapéh bumoe malaikat. Droeneuh adalah umat Nabi Muhammad yang mempunyai manifestasi hati yang takwa kepada Allah, dan droeneuh bak malam nyoe neupeujeulaih oleh Allah sebagai mukmin sejati. Alhamdulillah. Ureuëng nyang tinggai di Pulo Barô Tangsi hana meujampu deungon munafék. Alhamdulillah. Nyang ulôn tuan muliakan, keu bandum gurée-gurée ulôn tuan, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na digumpok di gampông Pulo Barô dan sekitarnya, selaku juru penyelamat generasi penerus bangsa Aceh ukeue, deungon beureukat keureuja keuraih ureuëng nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuëk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Insya Allah, aneuëk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di Pulo Barô Tangsi dan sekitarnya akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak peutimang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumoe Aceh, akan teutap dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan insya Allah, aneuëk cucoe geutanyoe nyang na di Pulo Barô Tangsi dan sekitarnya akan han jeuet keu aneuëk nyang peubid'ah-peubid'ah khanduri mulod, akan han jeuet keu aneuëk nyang peubid'ah-peubid'ah dakwah maulid, akan han jeuet keu aneuëk nyang benci kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah. Dan juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, Teungku Geuchik Gampông Pulo Barô nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang teuhoreumat, Teungku Imum Meunasah, baik meunasah induk adakala meunasah duson. Juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, keu bandum ureuëng tuha gampông, peurangkat desa, baik nyang na rôh lam peurangkat, meunan cit nyang hana rôh lam peurangkat. Bandum ureuëng tuha lôn tuan peumulia ateueh nama tuha nyang meusaho deungon tuho. Dan lôn tuan kalon, insya Allah, ureuëng tuha di Pulo Barô, mandum ureuëng tuha meusaho deungon tuho. Hana meusaboh ureuëng tuha sinoe nyang mutab uyab, insya Allah. Dan juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, keutuha peumuda dan ubena peumuda dan peumudi Gampông Pulo Barô nyang mulia raya nyoe, nyang ka lheueh neumeususah payah, neuprah pikeran neuseumike, neuprah teunaga neukeurija, neuprah hareuta neusumbangkan, cukup that le biaya neukeuluwarkan. Uroe nyoe, malam nyoe, neuundang, yaitu pakar-pakar, ahli-ahli, baik nyang internasional, meunan cit nyang nasional, bahkan nyang lokal lagée ulôn tuan. Dan juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, qari geutanyoe, qari internasional, yaitu Ustaz Takdir nyang teuhoreumat nyang neupeumulia oleh Allah. Masya Allah, ipat i Banda Aceh, geubeudôh geutem jak keunoe bak droeneuh lam klek klok tangsi meutuwah nyoe. Hai ki, luar biasa setia beliau neubri lé Allah. Dan juga takzim ulôn tuan kepada yang terhormat, yaitu Syekh kamoe, yaitu Syekh Barzanji kamoe di Samalanga, yaitu Syekh Syahir dan Syekh Zubir. Alhamdulillah, karab tuwoe keunan, karena teupesona lôn kalon rupa geuh nyan. Maka tuwoe keunan. Kru seumangat, alhamdulillah, juga ikut serta geutanyoe malam nyoe. Dan juga takzim ulôn tuan kepada bandum kawôm mak, kawôm ayah, aduen dan adoe, inong dan agam, tuha dan muda, baik asoe lhok gampông Pulo Barô dan jamé teuka nyang ka trok keunoe neulangkah bak halaman meunasah Pulo Barô dalam rangka saban-saban geutanyoe jak tuntut ridha Allah, neujak deungoe sikrek dua naseuhat agama nyang berkenaan dengan kisah Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan padum-padum krek peusan beliau nyang sangat geutanyoe butuhkan, nyang sesuai deungon zameun tameuudeb, zameun teungoh meumuncaknya fitnah demi fitnah, propaganda demi propaganda nyang sangat geutanyoe khawatirkan kepada seulamat iman dan seulamat dunia dan akhirat. Masya Allah, mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga, ulôn tuan malam nyoe hana teurasa lé dai. Sang-sang ulôn tuan malam nyoe trok keunoe kon peundakwah lé mak meutuwah. Lagée-lagée ka meuhi jak saweue gampông, woe gampông. Ka teurasa sang na rumoh ulôn disinoe. Hai pakon lôn tuan peugah meunan, ka lhée agoe dan hana treb-treb lheueng. Nyang lagée baroesa si barô sithon lheueng. Nyoe ka lom. Maka mak, bak malam nyoe, jaroe 10 ateueh jeumala, deungon dada lapang teuhah raya, neupeumeu'ah mak meutuwah. Ulôn tuan jak saweue ureuëng syik, ulôn tuan dong dikeue ureuëng syik. Kadang-kadang, sikrek dua kalimat jiteubiet bak lidah ulôn tuan nyang kureueng adab deungon ureuëng syik ulôn tuan nyang na disinoe di Pulo Barô Tangse. Gasa kheueh bacut, atawa kadang-kadang le kalimat-kalimat nyang hana seunang droeneuh neudeungoe, hantom deungoe i Tangse. Ipat di Keulumpang Minyeuk, ma biasa kamoe model-model nyan meubahasa. Nyoe jaroe 10 ateueh jeumala lôn tuan lakée meu'ah. Meunan cit, mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga, neukeuneuk deungoe malam nyoe haba nyang meulaén daripada haba ulôn tuan nyang ka-ka u likot. Nyoe sang pih tan. Kareuna pakon nyang tapeurayeuk lé geutanyoe malam nyoe sama nyang tapeurayeuk lé geutanyoe sithon nyang ka u likot, saban. Nabi sot dan haba-haba sot, peue lom nyang neuundang teungku, teungku sot. Jadi ata-ata sot. Lôn tuan yakin, droeneuh malam nyoe agak bosan, agak beu-o nibak neudeungoe ata-ata sot. Tapi mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga, hana meuurusan deungon asoe dakwah göt ngon hana. Hana meuurusan deungon peundakwah internasional kah, nasional kah, lokal kah, hana meuurusan. Nyang peunteng, droeneuh malam nyoe ka trok keunoe u halaman meunasah dikeue peudiom nyang neupeugét tujuan peurayeuk uroe lahé junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teubiet mantong neuduek disinoe dikeue peudiom, ka meureumpok droeneuh stempel muflihun bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, keulebihan nyang sangat rayeuk. Maka, buet nyang droeneuh peubuet nyoe adalah beuneuyakin kon bid'ah. Ureuëng nyang peugah-peugah bid'ah buet nyang geutanyoe peubuet malam nyoe, nyan bahkan ka geujuluki lé ulama dunia, ban saboh donya, ahli bid'ah. Kon geutanyoe ahli bid'ah. Yeh pat peureuté-peureuté Wahabi nyang peubid'ah Maulid Nabi, nyang peubid'ah dakwah Maulid, nyang peubid'ah seulaweuet keu Nabi, nyan adalah geuboh nan lé ulama bansigom donya ahli bid'ah, asoe nuraka. Bahkan saboh syekh, sidroe syekh nyang teukeunal di Suriah nyang geuboh nan deungon Syekh Ramadan. Masya Allah, droeneuh nyan neupeugah, Wahabi adalah asèe nuraka. Masya Allah. Na'udzubillah keupada geutanyoe. Bèk sagai-sagai keupada geutanyoe diseubut nan ahlil bid'ah. Geutanyoe kheueh nyang geuboh nan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka ulôn tuan, walau ka berulang kali ulôn tuan neuundang lé droeneuh, beuseudia ulôn tuan jak. Pakon? Lagèe-lagèe hi bak droeneuh ka na bijèh-bijèh ahli bid'ah. Hanjeuet kudeungoe. Maka payah kujak. Peu kheueh lam gampông nyoe atau sekitarnya. Hana wajar di Tangse nyoe na ahli bid'ah. Hana wajar. Beurarti nyan adalah kiriman Yahudi untuk peubicah blah umat Islam nyang na di bumoe Aceh, bahkan nyang na di Tangse. Titék, ubé tapa kuboh titék. Nyoe meunyoe na gata di sekitar mimbar dakwah malam nyoe, tulông pukiak pinyueng syedara meutuwah. Kamoe meudoa bak Allah supaya gata sadar dan taubat. Taubat. Cukup that ramé ka pakar-pakar ahli bid'ah uroe nyoe ka taubat. Teumasok antara laén Doktor Buya Ar-Razi Hasyim, nyan baroekon cukup banci keu khauri mulod, cukup banci peurayeuk uroe lahé Nabi. Uroe nyoe beliaulah yang membasmi ahlul bid'ah, sudah bertaubat. Karena pakon? Ureuëng carông. Ateueh nama nyang jeuet keu Wahabi ureuëng carông, pasti balek menjadi ahlus sunnah. Tapi apabila aneuk manyak bangai nyang jeuet keu ahli bid'ah, apabila aneuk manyak idiot nyang jeuet keu Wahabi, teutap adak beurangkadum ayat Quran tabaca bak geulinyueng binatang nyan hana iteumeung deungoe. Karena pakon? Bangai abeudo patai. Nyoe malam nyoe sideungoe. Nyoe bid'ah buet nyang geutanyoe peubuet malam nyoe. Saboh hai teurimong lam akai, hai teurimong lam akai. Situlông kalon siat. Dari bunoe awai kon, padum boh acara geupeuasoe acara malam nyoe. Nyang peurtama, baca Al-Quran. Masa baca Al-Quran bid'ah? Binatang. Baca Quran ata geuyue lé Allah hana bid'ah. Dakwah hana bid'ah. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Lam Quran. Beuna dakwah, geuyue peuna lé Allah. Karena dakwah nyoe adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Ata geuyue lé Allah peue pasai bid'ah. Meunyoe kon manyak idiot. Khauri mulod na bid'ah, inoe takalon peue bid'ah, peue hana, inoe taeu. Tulông lom Quran. Surat Al-A'raf ayat 157. Buka Quran. Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Nyan ayat Quran. Surat Al-A'raf ayat 157. Peue makna? Maka bermula allazi, allazi nyan ureuëng nyan. Orang-orang yang beriman mereka itu dengannya Muhammad. Satu. Yang kedua, wa azzaruhu. Mereka memperbesar akannya Muhammad. Wa azzaruhu. Mereka memperbesar akannya Muhammad. Wa nasaruhu. Mereka membantu akannya Muhammad. Arti jih, bantu agama Muhammad. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah. Dan mereka mengikuti cahaya-cahaya yang turun dari Allah kepadanya Muhammad. Empat perkara. Peuet macam ureuëng nyan neupeugah lé Allah, "Ulaika humul muflihun." Mereka adalah mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Masya Allah. Yang pertama, Kampung Pulo Baru, geutanyoe beriman kepada Rasulullah. Pulo Baru, selaku panitia pelaksana yang telah bekerja keras sehingga acara pada malam ini terjadi dengan seadanya yang sedang kita lihat. Syafaah. Ka lheueh mukmin, cukup? Tidak cukup. Bahkan hana cukup, na ukeue lam ayat Allah ukeue. Wa azzaruhu. Meunyoe ka kameuiman keu Muhammad, kheun Allah, peurayeuk Muhammad. Bék beungéh keuh keupada ureuëng peurayeuk Muhammad. Beungéh keupada ureuëng peurayeuk Muhammad, kafé. Jelas. Nyoe khanduri mulod nyang geutanyoe adakan. Dakwah maulid nyang geutanyoe adakan. Hana laén tujuan seulaén daripada peurayeuk Nabi Muhammad. Nyoe peurayeuk Nabi Muhammad ata geuyue lé Allah lam Quran. Dan buet nyang geutanyoe peubuet nyoe, kon geutanyoe khong nyang peubuet. Soe jipeubuet? Allah. Dum Allah keu hamba geuh Nabi Muhammad geupeubuet, geupeurayeuk Nabi Muhammad. Peue pasai tanyoe peugah bid'ah? Berarti bangai tanyoe hana turi Quran. Bék peugah hana ayat. Toh bukti nyoe buet geutanyoe peubuet, buet geupeubuet lé Allah. Nyan nyoe takalon bukti. Bék tapike tanyoe peue buet tanyoe peubuet nyoe, nyoe buet ata geupeubuet lé Allah, kon geuyue mantong, geupeubuet lé Allah. Bukti nyang peurtama, beungoh lahé Nabi ma bidan hana jeuet seumbarangan, kareuna nyang lahé ureuëng rayeuk. Ma bidan Allah kirém langsong dari syeuruga keumudoe bidadari peuet droe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Toh peuet droe ma bidan geukirém lé Allah. Nyang peurtama Asiah, nyang keudua Siti Maryam, nyang keulhée Ti Sarah, nyang keupeuet Ti Hawa, mak bandum manusia ban saboh donya. Nyan ma bidan nyang geukirém lé Allah beungoh lahé Nabi. Maka ikah hai Wahabi, bék iri até, bék cemburu, gara-gara watée lahé kah hana geukirém ma bidan lé Allah, ka kapeugah peurayeuk Nabi bid'ah. Hanjeuet kukala di lôn sinoe pidie na Wahabi. Sabab salah rayeuk, salah rayeuk. Allah geupeurayeuk lahé Nabi Muhammad, bahkan tanyoe na ureuëng tham, kan bungong. Di Allah keu Nabi Muhammad hamba geuh, peuneujeuet geuh, keupeue geupeurayeuk. Di tanyoe keu Nabi Muhammad, rasul teuh, nabi teuh. Gara-gara geuhnyan deuh taeu rot na agama, taturi syariat. Nyang keudua, bukti Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang keudua, deungoe beugét, syedara, deungoe beugét ngon teuhat tangkurak. Pakai antina Telekom ngon tamong siaran luwa, bék antina sigundong. Antina sigundong hana meurumpok siaran manyang. Allah Taala geupeurayeuk lahé Nabi. Beungoh lahé Nabi, 360 boh patong dibinéh Ka'bah. Nyang patong nyan gohlom pernah meusidroe manusia beurani jak phok, beurani panco. Tidak pernah. Bèk ilèe takheun jak phok, reuncana jak phok mantong dalam até ka jiteupeue lé Iblih. Diasah lé Iblih bak keumudo Quraisy, si pulan na reuncana jak phok patong hambo. Ikheun lé Iblih. Hana meuteumeung jak phok patong awai maté ureueng reuncana. Nyan ban ayeue patong dipeugah lé kafé Quraisy 360 boh dibinéh Ka'bah. Tapi, beungoh lahé Nabi, hana soe mè baci, hana soe mè palèe, ya. 360 boh patong teuseubut ubit rayeuk mandum. Jeuet keu abée geupanco lé Allah meutumpôk bak tanoh. Peue tujuan? Nyan adalah tujuan Allah Taala geupeuleumah peurayeuk uroe lahé na. Sapeue tan jeuet beurati peugah nyoe bid'ah. Maka beurajin membaca geutanyoe syedara, beurajin membaca ngon teubleuet mata bacut. Bèk ék dipeungeut lé kafé, bèk ék dipeungeut lé Yahudi. Gata hai Wahabi ciptaan Yahudi untuk pemecah belah umat Islam dari dalam. Gara-gara ka bicah umat Islam gara-gara gata hai binatang, maka kafé ka leuluasa bak panco tanyoe hana lé beusatu. Muphom? Bèk Wahabi-Wahabi droe nyang pat. Pike ka hayeue that jeuet keu Wahabi, hana teupeue asèe nuraka Wahabi. Nyang keu lhèe, deungoe lom. Minèt phon ka icah ku. Am deh ka bak teungoh-teungoh enteuk barô icah nyoe kan, phon kan laju icah ku. Nyang keu lhèe, deungoe lom, tanda Allah geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Beungoh lahé Nabi, di rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana payah teuet lampu, beungeuh lagèe na listrik 5000 watt. Bahkan, dalam riwayat sahih menyatakan, cahaya beungeuh nyang na di rumoh Rasulullah lahé, meutôb keudéh u langèt tujoh. Gara-gara cahaya nyan keuh Iblih dan syaitan tahan jeuet lé di u langèt jak lom rahasia malaikat. Nyan Allah geupeurayeuk lahé Nabi deungon nur dibeudôh cahaya tôb keudéh u langèt. Hana payah teuet lampu di rumoh. Beungoh lahé Nabi. Nyang peureuté-peureuté peubid'ah, peugah-peugah peurayeuk uroe lahé Nabi bid'ah, nyan peureuté-peureuté lampu hu lén watèe lahé jih. Nyan sang mita sidi, sang meunan keujadian. Watèe lahé jih, listrik teungoh hu plueng meuren. Kareuna pakon lén lampu gara-gara lahé jih? Nyan lahé jih beurati ureueng plen syariat, ureueng plen agama, maka lén lampu watèe lahé jih. Lahé Nabi hana meunan, peungeuh rumoh hana payah teuet panyöt. Allahu Akbar. Peue masalah? Kareuna geupeurayeuk lahé Nabi lé Allah. Nyang keupeuet, deungoe lom. Tanda Allah geupeurayeuk uroe lahé Nabi, dibeudôh bèe wangi ban saboh donya wangi syeuruga. Allahu Akbar. Ban saboh donya dipeuet bèe wangi. Gadôh bèe anyi, gadôh bèe bangké, gadôh bèe WC, gadôh ubena bèe nyang hana mangat. Nyang na bèe tok wangi, bèe mangat. Ban saboh donya, sahé, sahé, sahé. Ban saboh donya. Barô gadôh bèe wangi nyang ipeuet ban saboh donya pajan? Óh lheueh 100 uroe lahé Nabi. Seuteulah 100 hari, barô gadôh bèe nyang dipeuet ban saboh donya. Bèe bak droe Rasulullah teutab sampoe maté, sampoe wafeuet, bahkan sampoe trok uroe nyoe bak kubu Rasulullah, bèe wangi syeuruga. Trok uroe nyoe. Deh neukalon. Bukti jih, Kadyrov, presiden Chechnya Kadyrov, nan turi Kadyrov. Hah? Hana, hantai jak keunoe ganti. Oh, payah kuyue jak tiga, payah kuyue jak ilong tiga. Presiden Chechnya Kadyrov yang mewajibkan seulaweuet kepada bala tenteranya dan polisinya. Jieb siuroe, beuna seulaweuet 100 goe keupada teuntra dan pulisi. Droe geuh ka teurôp, droe geuh 1000 goe siuroe seulaweuet keu Rasulullah. Gara-gara nyan dibri izin oleh kerajaan Arab tamong dalam kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée geuteubiet ka teurôp, peue geupeugah? Lôn com bèe wangi bak kubu Rasulullah. Bèe wangi yang tidak pernah ada wangi tersebut di dunia. Allahu Akbar. Berarti bèe wangi bak kubu Nabi trok ngon uroe nyoe, bèe wangi kasturi masya Allah. Watée udeb Rasulullah, sibarang kasoe mumat jaroe ngon Rasulullah, sigoe mumat jaroe, 7 uroe bèe wangi bak jaroe hana gadôh, walau tarah ngon sabon, walau ngon soklin, walau ngon barang kapeue, hana gadôh bèe wangi bak jaroe tanyoe, ka lheueh tamumat ngon jaroe Rasulullah. Masya Allah. Nyang gadôh lheueh 100 uroe, bèe wangi nyang dipeuet ban saboh donya, Teungku. Nyang keujeuet, pakon ureuëng Aceh geupeugah khanduri mulod 100 uroe. 3 buleuen 10 uroe. Nyoe ingat beugöt keu bahan, ingat beugöt, ingat beugöt keu ileumèe, ileumèe, ileumèe. Hai, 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 hai. Sigohlom lôn tuan peugah malam nyoe. Andai kata na ureuëng tanyong bak droeneuh, dan lôn yakin akan jitanyong, ka jeuet cit tapeurayeuk uroe lahé Nabi, 12 Rabiul Awal lahé Nabi, ka keu 12 Rabiul Awal, nyang 3 buleuen 10 uroe peue pasai? Nyan meunyo na ureuëng tanyong, nyang 3 buleuen 10 uroe pakon, keupeue, pat dali? Pat meuneumat. Ka 12 Rabiul Awal, ka keu 12 Rabiul Awal mantong siuroe mantong boh donya, 12 Rabiul Awal peurayeuk uroe Nabi, peue masalah? Nyoe bak 3 buleuen 10 uroe lagèe geutanyoe Aceh, peue pasai? Hai, meunyo na ureuëng tanyong lagèe nyan, nan teupeue jaweueb? Pat dali, teuh dali, pat meuneumat, pat meuneumat geutanyoe jeuet takhanduri mulod 3 buleuen 10 uroe, sampoe geukheun 100 uroe. Ingat, dali khanduri mulod 100 uroe, bèe wangi bunoe gadôh lheueh 100 uroe. Berarti peue muphom? Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi, geupeubèe wangi donya sampoe 100 uroe. Berarti peue muphom? 100 uroe nyan adalah uroe nyang geuyue lé Allah Taala, peurayeuklah Rasulullah lahé, hai binatang Wahabi. Meunyo teukeudi na malam nyoe keuh bungéh gara-gara ka kuseurapa-seurapa kah. Hah? Ka preh tiga barô eunteuk. Preh tiga barô, preh barô, barô ka preh. Keuneuk kalon aneuk agam. Mak meutuwah abu nyang berbahagia. Buet nyang geutanyoe peubuet malam nyoe beutôi-beutôi buet nyang geupeubuet oleh Allah. Óh lheueh geuyue deungon Al-Qur'an oleh Allah, geupeubuet keudroe geuh lom lé Allah sibagai bukti buet nyoe kon bid'ah. Nyang keulimong, deungoe lom, deungoe lom, nyang keulimong tanda Allah geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Beungoh lahé Nabi, apui nyang jiseumah lé kafé Majusi di nanggroe Al-Farisi, ateueh saboh bukét jipeukab saboh apui nyang han lén-lén. Hana peureunah na angén teuga nyang plén apui nyan. Hana peureunah na ujeuen teuga nyang plén apui nyan. Beungoh lahé Nabi, hana angén, hana ujeuen. Apui nyan geuplén lé Allah Subhanahu wa Taala. Sampai teukeujot Majusi ban saboh nanggroe Al-Farisi. Jimeudawa sabe keudroe-droe, "Soe plén apui? Soe plén apui? Soe plén apui?" Pareksa punya pareksa, rupanya apui nyan lén gara-gara lahé Nabi Muhammad. Masya Allah. Sebagai bukti Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Lén apui tersebut seolah-olah pengumuman bak Allah Taala keu si Majusi. Hai Majusi, kaseb teuma apui, kaseb, kaseb. Pat geunaséh lôn ka lôn peulahé. Keudeh gisa mandum. Pat syariat lôn peutreun, syariat terakhir. Keudeh mandum woe. Nyan seolah-olah pengumuman bak Allah Taala keu si Majusi. Maka, jelas, nyang mira peugah le, cukup le, teumasok di beuet-beuet sagoe Ka'bah. Peuet boh sagoe Ka'bah baca Quran beungoh lahé Nabi. Abdul Muthalib sebagai saksi menyatakan, hantom geudeungoe bacaan Al-Quran. Al-Quran gohlom geupeutrön lé Allah Taala. Nabi Muhammad gohlom trön wahyu, mantong bayi. Beungoh nyan ka teuleubeh awai Ka'bah baca Quran. Peuet sagoe Ka'bah baca Al-Quran. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sagoe Ka'bah baca Quran. Tahe Abdul Muthalib, teungoh tahe-tahe Abdul Muthalib, trok Suwaibah Aslamiyah, geujak hôi Abdul Muthalib. "Abu Ci, Abu Ci, Muhammad ka lahé." Suwaibah Aslamiyah geuéh rumoh Aminah. Karena Aminah sidroe malam nyan, hana Abu, hana Abdul Muthalib. Abdul Muthalib bak Ka'bah simalam beungoh hana geuwoe-woe. Karena Ka'bah baleueh trok seurangan mantong dari teuntra Abrahah. Maka Abdul Muthalib bak Ka'bah hana geuwèh-wèh, geulakèe bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah nyoe ata Droen, ya Allah. Ka'bah nyoe rumoh Droen, ya Allah. Neupeuseulamat lé Droen, ya Allah. Kamoe Quraisy nyoe hana mampu, ya Allah. Droen urusan Droen, ya Allah." Teungoh geulakèe-lakèe doa lé Abdul Muthalib, nyan dibaca Quran peuet boh sagoe Ka'bah. Masya Allah. Allahu Akbar. Hayeue rupanya nyang buet geutanyoe peubuet nyoe buet hayeue, nyoe buet hayeue that-that. Dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, droe sendiri Rasulullah geukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Nyan hadis sahih Bukhari Muslim. Ata hadis-hadis nyang berkenaan deungon peurayeuk Nabi bak awaknyan, nyan hadis laén. Asai ka keu peurayeuk uroe lahé Nabi, ka hadis laén. Gobnyan ka teuga raya. Hadis ka laén, gobnyan hayeue. Binatang. Peue makna? Rasulullah neukheun, "Hana lôn anggab iman gata sempurna," kheun Nabi, "sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai dua maku gata." Ka sigoe. Deungoe beugöt, deungoe beugöt hadis. Sigoe teuk kheun Nabi, "Hana lôn anggab iman gata sempurna sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai aneuk cuco gata, wa waladihi." Nyang keu lhèe kheun Nabi, "Hana lôn anggab iman gata sempurna sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai manusia lain sekalian alam, wan nasi ajma'in." Masya Allah, Allahu Akbar. Mak, mak, mak. Hana cinta nyang paleng rayeuk, nyang paleng hayeue selain cinta keu droeneuh ureueng inong juga, bukan keu suami cinta nyang paleng besar, keu Rasulullah, soe yue? Nabi. Ini harus leubeh rayeuk cinta keu Nabi ngon keu lakoe. Walaupun syeuruga di bawah telapak kaki, Masya Allah. Syeuruga di bawah telapak kaki ibu, tapi cinta kita harus leubeh besar keu Nabi daripada keu ma deungon keu yah. Nyoe haba Nabi. Maka peugöt khanuri mulod, peuhabéh péng peugöt dakwah maulid, bandum nyoe tujuan adalah peuleumah droe cinta keu Nabi melebihi daripada segala cinta hana laén. Jih neukalon. Nyoe droeneuh malam nyoe neujak keunoe neuduek yub tinda. Bunoe uroe cukôp hék neukeureuja khanuri mulod. Kadang-kadang mulai buklam hana neuéh neupéh alat. Nyoe neujaga eungkôt bèk pajoh lé mie. Beutôi. Malam nyoe neutem meujaga, simalam teuk neuduek yub tenda sira neupiôh hék. Tujuan peue? Peurayeuk uroe lahé Nabi, dakwah Islam, deungoe pakiban ceurita watèe lahé Nabi geupeurayeuk lé Allah. Nyoe droeneuh mandum mak meutuwah. Mukmin seujati, Abu, mukmin seujati, mukmin nyang seubeunarnya mukmin. Hai. Na neukalon uroe nyoe teungoh geupeumeukleh-meukleh ureueng lé Allah. Uroe nyoe teungoh geupeunyata lé Allah Taala geupeumeukleh-meukleh ureueng nyoe teungoh zaman fitnah beuneuteupeu. Nyang munafék geupeujeulaih lé Allah Taala jih munafék, walau surupan na teuulée. Deungoe beugét, deungoe beugét. Walau jaridah hana jiôh, walau bajée jubah 24 jeuem. Tapi meunyoe geuneuk peujeulaih lé Allah jih munafék, uroe nyoe dikalon meusaboh donya lé ureuëng jih munafék. Teungoh geupeujeulaih ureuëng lé Allah. Nyoe neuyakin, beuneuyakin. Droeneuh malam nyoe ka geupeujeulaih lé Allah Taala mukmin seujati. Pakon? Nyoe keuadaan. Izin dakwah hana. Meunyoe talakée izin, hana izin. Dakwah teutap peugét. Tanda peue? Cinta keu Rasulullah. Uroe nyoe ban saboh Aceh meunyoe na peugét dakwah 40% bansa Aceh ban sigom Aceh. 60% hana peugét dakwah. Pakon? Alasan keuadaan. Lam rapat watée meulasah, meutunyok-tunyok jaroe, Pak Geuchik. Meunyoe ka ureuëng Mulod ka tapeugét ka keuh, bék putôh bacut mantong meukeuna. Dakwah bék sare. Nyoe keuadaan, hana soe ramah-ramah buloh beukah. Nyoe dum peundapat lam meulasah. Nyang hana droe di sinoe Pulo Barô. Bukti jih hana droe di Pulo Barô, dakwah neupeugét, ureuëng dakwah nyang paleng kha di Aceh lom nyan hôi. Mungken ramé aneuk muda nyang tunyok jaroe, Pak Geuchik, Mulod ka tapeugét, ha, dakwah wajéb. Sang lôn yakin ubena aneuk muda lagée nyan di sinoe. Dakwah wajéb. Soe dakwah Teungku nyang paleng kha soe? Ah, Teungku Din Ceurih. Man ka u Laili keunoe ka padum-padum goe, baca beuka 20 goe, hôi lom. Maka hai ke, hai ke cit. Dahsyat that pemuda Pulo Barô, masya Allah, masya Allah. Mukmin seujati, benar-benar mukmin. Alhamdulillah, hana meujampu deungon munafikin. Alhamdulillah. Masya Allah, kru seumangat, masya Allah. Mak, Abu, aduen-adoe syedara bandum asoe syeuruga. Droeneuh malam nyoe geusaksi lé tujoh lapéh langét malaikat, tujoh lapéh bumoe malaikat. Nyoe droeneuh malam nyoe, mak, Abu, aduen-adoe syedara bandum, ka geuteuken lé Allah Subhanahu wa Taala mempunyai manifestasi hati yang takwa kepada Allah. Karena pakon? Karena di meulasah Pulo Barô nyoe pasti ada empat perkara. Nyang ka lheueh bunoe amanu wa azzaruhu. Nyang keu lhée nasaruhu. Peue? Bantu agama Nabi Muhammad. Nyoe agama Islam teungoh ipancor rata sagoe ban saboh donya. Ban saboh donya. Teumasok di Republik Indonesia karab len Islam mak meutuwah. Syariat syiar demi syiar karab len di bumoe Republik Indonesia. Di Aceh, alhamdulillah dipertahankan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh deungon alasan corona. Uma teukuingat keu corona nyan, uma, uma, uma. Hai, hai, hai. Nan teusoe-soe corona? Hah? Sabuk ubena ureuëng dum kabeh teumakot ngon corona, kabeh wéh-wéh ngon corona, kabeh masalah deungon corona. Syariat-syariat ka keubah gara-gara corona. Beutôi? Keuneuk peuturi corona siat bak droeneuh malam nyoe ijit, supaya ngon taturi bék ihue lé geunteut teungoh cot uroe. Bék anyot lam tho, bék anyot lam tho. Ka anyot peureuté hana teuoh-teuoh, ka keu anyot keudeh. Nyi geutanyoe bék anyot, na agama bak gita. Agama adalah umpung geutanyoe, rumoh geutanyoe, woe bak agama supaya bék sesat. Siapa itu corona? Corona adalah nama yang diboh lé para intelektual dunia. Corona. Siapa dia? Penyakit kah? Tidak. Kon penyakit Teungku corona. Pakon? Woe bak Quran, soe geupeugah corona lé Allah Taala. Quran leubeh awai peugah soe corona. Surat An-Nisa ayat 38. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yakuni syaitanu lahu qarina fasa'a qarina. Nyan ayat Quran nyan. Maka woe bak Quran, woe bak Quran ngon seulamat, woe bak Quran. Siapa itu corona? Rupanya Allah nyatakan, corona itu adalah syaitan, bukan penyakit. Wa man yakuni syaitanu lahu qarina. Rupanya, qarin itu nama syaitan, Teungku, bukan nama penyakit. Rasulullah juga menyatakan, keudeh woe lam bak Nabi, woe lam bak Nabi. Geutanyoe manusia setiap ban lahé sampai maté neupeugah Nabi. Na dua-dua syaitan Allah keubah bak geutanyoe sebagai ujian dalam kehidupan. Ka meuleueh-leueh, ka meuleueh-leueh, peue lheueh keu jih, peue lheueh keu kah, ka meuleueh-leueh. Ngon dua-dua syaitan tersebut. Siapa dia? Yang pertama, si Khannas. Iduek dalam dada manusia, di peureulée manusia. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dalam até geutanyoe diduek, di peureulée geutanyoe. Ubena ibadat bèk jeuet keu buet. Ubena buet nyang meuwoe keu akhirat bèk jeuet keu buet. Nyoe-nyoe kon. Nyoe kalon, ragu-ragu. Bèk beutôi-beutôi yakin 1000 persen. Nyoe buet si Khannas. Yang kedua, si Qarin, kata Rasulullah. Qarin. Nama nyang geuboh nan lé Nabi, Qarin. Bahasa Quran, Qarina atau Karin cit. Bahasa intelektual dunia, Corona. Karin cit. Beutôi? Beutôi? Neukalon. Peue tugaih si Karin? Nyan inoe. Peue tugaih si Karin? Neupeugah lé Rasulullah, tugaih si Karin membuat propaganda dari luar. Si Khannas bunoe dari dalam. Si Karin dari luar. Neukalon. Contoh, buet propaganda si Karin supaya ngon binasa geutanyoe dan leluasa si Khannas bekerja. Contoh, contoh, contoh. Tugaih si Karin yok-yok ôn geurusong lam reumang-reumang. Tugaih si Karin, tugaih si Karin, yok-yok ôn geurusong lam reumang-reumang. Ikheun lé si Khannas di dalam até, hantu, ikheun lé si Khannas. Ikheun lé si Khannas lam até. Hantu kaplueng, ikheun lé si Khannas. Ka, si Karin tukang yok-yok ôn geurusong. Si Khannas tukang yue plueng. Ipeugah lé si Khannas nyan hantu kaplueng. Beudôh geutanyoe cok silop sa lam geutiek, plueng. Bak taplueng peue haba teuma nyan tutoe. Hai nyan tutoe, ya deungon hantu nyan tutoe taplueng. Trok u rumoh. Na trok u rumoh. Keudè lam krueng lheueh teuh. Oh ban ka meukuah-kuah tayue lam krueng bak taplueng ya deungon hantu, ipok-pok jaroe si Karin dua si Khannas. Beres lé dua dikerja sama ya ikheun. Kerja sama ikheun. Maka uroe nyoe si Karin teungoh bekerja, dibantu oleh Yahudi, dibantu oleh Nasrani, dibantu oleh PKI, dibantu oleh ubena kafé. Geutanyoe umat Islam bèk glah langkah. Meunyoe syaitan teungku si Karin nyan, corona nyan, nyoe syaitan, inoe takalon, nyoe peukan, inoe takalon. 2 thon ka berjalan, deungoe beugöt. Asai karab buleuen Mulod, cit ka juah corona paléng nyan. Nyoe bukti syaitan, bukti. Bukti yang bahwa corona itu syaitan. Asai karab buleuen Mulod ka mak media sosial, bak YouTube, ka ipeugah, ka iuma di ôk-ôk, di sinoe sideh ramé that maté ureueng ka, waspadalah, waspadalah, jaga protokol kesehatan, tem kato. Itanyoe nyang deungoe, kalom, kalom, kalom. Itanyoe nyang deungoe. Ka, tacukéh Pak Geuchik, Pak Geuchik. Peugah dakwah. Peugah dakwah. Yang pertama. Yang kedua, deungoe lom, yang kedua. Asai karab buleuen Ramadhan, neupeurati keuh, neupeurati, neupeurati. Asai karab buleuen puasa, ka juah corona. Ka bak TV corona, bak YouTube corona, hôi na deungoe ka corona. Peue tujuan? Geutanyoe bèk tajak u meulasah seumayang tarawèh. Muphom? Tanda nyang bahwa corona itu syaitan. Nyang keulhèe, deungoe lom. Asai karab buleuen uroe raya, ka di ôk-ôk corona. Ka juah corona. Peue tujuan? Aneuk nyang na di rantô, bèk woe nyang umat jaroe ngon geutanyoe, bèk jak com jaroe geutanyoe. I geutanyoe pih han jeuet jak keudè jak saweue aneuk. Pakon? Jangan mudik, jangan mudik, sayangi orang tua kamu di kampung, jangan mudik. Ituléh bak spanduk, beutôi? Asai karab buleuen uroe raya, cukup paléh corona. Nyang keupeuet, deungoe lom, tanda corona itu syaitan. Deungoe lom, ngon carang bacut, ngon teuhah tangkurak bacut malam nyoe. Nyoe hai, hana bohong peugah piléh. Nyang keupeuet, nyoe hai. Corona asai karab buleuen haji ka juah, sampai haji-haji tan ka 2 thon. Beutôi? Masya Allah, Allah, Allah. Tahun baru, Natal, karab hana PPKM. Meunyoe pakon ka ipeugét, karena ka ramé that ureuëng kheun, tahun baru, Natal hana, muri that. Ka ibalek, ikheun meusang-sang sabe keudroe-droe. Hai, peugét, peugét, biar na moh, peugét, peugét, peugét. Kopalo, kopalo ka ju, kopalo nyang gura lom, nyang gura lom. Corona galak that ganggu ureuëng lam seumeujid. Nyan hai kèe-kèe. Seumeujid tôb gara-gara corona. Saf seumayang lam seumeujid dong 1 meter sidroe. Beutôi. Gara-gara corona, lam gereja na meurusan ngon jamaah gereja hana. Nyan hana galak corona keu ureuëng lam gereja. Na bangai. Pat bak arèk, bak binéh laôt dimeugiek-giek inong dan agam. Watèe taeu geureuteng ôh teuh. Na galak corona keu awaknyan? Hana, bebas, bebas. Corona galak keu ureuëng lam seumeujid. Isinan tanda nyang bahwa corona itu syaitan, kon peunyakét. Maka gara-gara nyan syaitan kon peunyakét, hana meurusan ngon masker, Teungku. Hai, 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 hai. Syaitan na meurusan ngon masker? Makin teuga tapakai masker, makin pok-pok jaroe syaitan mubuet ikheun. Syaitan, syaitan bunoe si Kanas ngon si Karin, dipok-pok jaroe dua, habéh, habéh. Mubuet lagèe pohok ka ureuëng tutôp babah, tutôp idong ikheun. Nyang keujeuet hai, hai. Masker nyang dipeugah jalan keluar lé corona itu bukan jalan keluar, keluar jalan. Kon jalan keluar masker, Teungku, kon, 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 kon. Pakon kon? Nyan inoe deungoe. Nyan hai, hai. Pakai masker, plueng dari peunyakét nyang hana deuh takalon, geutanyoe akan musibah ngon peunyakét nyang nyata. Sama lagèe geutanyoe plueng bak hantu. Hai, nyoe lôn peugah cerita saboh. I kamoe bak simalam kon. Buleuen puasa bak simalam. Poh 2:30 malam, gohlom trok poh 3, gohlom jeuet sahô, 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 keunan gohlom jeuet sahô nyan. Lheueh beuet Quran dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe trok sapoe. Geutamong sidroe ureuëng keudeh lam kama, lam kama lam meunasah, lam kama biek, lam kama, lam kama. Geujak kalon, geujak tijik ciriek meusaboh talé ié. Geuteubiet u luwa. Geubeudôh geutôb laju Quran mandum gobnyan khup, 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 geutôb Quran. I kamoe teungoh beuet tahe peue teuh, meutanyong, peue? Peue, peue? Beuet. Ciriek rungkuk, ipo darah lam rukung, hana ié lé, ipat lam lukok kalai lom. Mang kiban teuma, peue kiban, woe teutap hanjeuet. Pakon hanjeuet woe? Sawo, sawo, gohlom. Hai gohlom trok poh 3, gohlom jeuet tawoe, tawoe, tawoe. Peue tawoe, meunyoe tawoe mandum tawoe nyoe, hana soe tawoe, tawoe, sawo. Ka keuh hana woe, duek teuk cerita-cerita. Rupanya, na sidroe ureuëng le that akai lam kawan nyan. I gobnyan lam até geuh peue cerita, peue dah. Nyoe hana peue laén cerita hantu tapi dah. I kamoe meunoe hana meupiala meuh, pike-pike kamoe ka keuh nyan keubeutulan na cerita. Ata kon na ureuëng nyang paleng jeuet lam kawan kamoe sidroe. Geupeubeudoh di gobnyan cerita hantu. Jadi na meulimong minét, 10 minét peugah haba cerita hantu di ureuëng nyang yo nyoe gobnyan ka meunan-meunan lé sidroe geungieng lé u luwa. Geungieng lé u luwa. Geukeureuléng lé ureuëng peugah bunoe. Rupanya cit keu gobnyan geupeugah. Meunan habéh cerita hantu, ya tahu-tahu. Beudôh kamoe ya woe. Rupanya di ureuëng nyang cok, nyang yo nyan, nyang ceuek nyan. Kiban cara kuwoe droe nyoe. Meunyoe teukeudi meurumpok ngon hantu, ka abéh droe. Ureuëng paleng yo. Rupanya iteubiet ide jalan keuluar. Peue nyoe jalan keuluar eunteuk takalon. Tamita plôk susu limong boh. Tapeuruhueng, tapasoe aneuk batée limong-limong neuk lam plôk susu. Geukarang ngon taloe, geukarang ngon taloe plastik. Meulimong boh plôk susu geukarang. Geuikat teubaik bak rangkang itangén. Itangén, itangén unta watée nyan, itangén unta, itangén panyang takue nyan keunan. Ha. Geuikat bak rangkang itangén. Ka. Limong boh plôk susu na aneuk batée dalam aneuk batée cék-cék nyan limong-limong neuk. Peue haba plôk susu di meurangkong di jalan. Geuba plueng plôk susu ikan nyang itangén keurupam, keurupum, keurupam, keurupum, keurupam, keurupum. Ah, Geutawök teulagoe, ho keu antu. Ka ceubeueh meuteumé ka na ngon lé antu. Hana teuingat geuh nyang bawa ubé na rumoh geuh nyan woe ubé na jalan nyan mandum na peulara até sapo-sapo. Ka abéh. Teuma plôk tutu lagèe nyan ranggong ateueh jalan até éh. Ya éh até ya deungoe mantong ya éh. Ubé na até nyang na bak rumoh ubé na jalan nyan meuteubiet teuma duek taho droe peugah pengumuman haloi kheun teubiet. Meutiyueb teuka nyan. Kangkung, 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 ban geungieng u likot, si 12 boh na asèe likot tiyueb geuh nyan. Teuma dum nan asèe tiyueb geuh nyan. Taweng tangan bacut-bacut. Pane hana geuduek lé ateueh sila geuweng, geubeudôh dong. Teuma i tangan unta nyan taweng tabeudôh dong kiban diplueng ya Allah Tuhanku. Ai tangan unta ban rayeuk nyan, nyan. Ya Allah, len diplueng, len. Beuka, diplueng i tangen rab 2000 kilo. Hai, hai. Tikongan tateumé. Rupanya meunan rab trok rumoh geuh nyan na tikongan. Nyan keuh keudeh lam peureudèe, keudeh lam peureudèe pisang, keurupam, keurupum, bak teungoh lheueh keudeh. Hana jiôh ngon meulasai, kamoe dum deungoe tulông tawök sigoe. Di kamoe meudeungoe pat su ureueng lakèe tulông. Nyoe sang si'èe ka abéh. Ka, beudôh kamoe peudeh honda jak seutôt. Meunan jak seutôt, rupanya nyang na bak binéh jalan meusigi geueng bak binéh nyang bak binéh bak pisang, cit tangen, ban wateueh. Sila u yup. Oh, ipai tangen, ipai tangen. Hôi, kamoe trok keunan, meuhôi. Hék meuhôi tan geuteuôt. Rupanya, ikheun lé sidroe ureueng. Ka hék tahôi tan, sang nyoe ikubah tangen sinoe jak woe jih, beuyak tawoe. Bak gara-gara kheun jak woe, geuteuôt lé balang beureudèe pisang, nyoe palong kheun. Beudôh kamoe kuwak bak pisang, tarek teuma. Bak pisang hana rubah, hana meuruweueng jih ka u dalam, hana kiban tamong, Allahu a'lam. Hai ukoran kamoe tarek jih, peurubah aneuk pisang lé dua aneuk, barô jih tarek u luwa. Kamoe tanyong peubuet keunan, eh? Teungoh ié mata meuléng-léng, teungoh musôk-musôk ikheun, peue peubuet keunan? 12 boh asèe tiok i likot, bèk keunoe. Mak, beudôh kamoe mè seumaè keudéh rumoh sakét bak menteri. Trok keunan bak menteri, ikheun, "Teungku, nyoe keuban cari jalan keuluar, rupanya keuluar jalan keu jih." "Pakon?" lôn tanyong. "Itiop lé asèe, Teungku meutuwah." "Ma pakon itiop lé asèe?" "Hai peue pakon, ma pluek susu kubah woe teubablah di jalan." "Mak, musibah besar." "Pakon?" "Gara-gara salah cara cari jalan keluar." "Pakai masker, jalan keluar kah?" "Tidak." Nyang deungoe beugöt, deungoe beugöt, deungoe beugöt. Ngon tamah ileumèe bacut. Ya hai. Lom kitab adab makan, adab minum. Watèe tajieb ié, jeuet peureulèe nafah lam glah? Hai, hai, watèe teungoh tajieb ié, Rasulullah geubri peureulèe nafah lam glah? Han. Nyoe ada lam kitab, lam kitab, lam kitab, Teungku. Wét. Woe keudéh bak asai. Hai. Bu seuuem. Peureulèe bagah lupie. Jeuet pruh? Ya, ni. Han geubri pruh Nabi. Han geubri pruh. Nafah han jeuet peuleueh lam glah watèe tajieb ié, bu seuuem han jeuet pruh. Meunyoe peureulèe keu bagah lupie, mè bak kipah angèn. Peuet ngon kipah. Beutôi? Nyang pruh bèk. Pakon? Ya, inoe pakon. Rupanya, Rasulullah ahli kedokteran dunia. Masya Allah. Nafah geutanyoe nyang teubiet dari dalam rot idong, meunan cit nyang teubiet dari babah rot, ya, peureukeue dari dalam rot babah, nyan geuboh nan oksida. Watèe tatarek hawa hampa, udara gleh, geuboh nan oksigen. Beutôi? Beutôi? Nyoe dokto, dokto. Nyan kalon. Ka, beurarti nyan bandua macam nyan geuboh nan CO2, oksigen dan oksida. Oksida nyang teubiet, oksigen nyang tapeutamong. Hai, nyang geuyue tarek nyang watèe tamong udara gleh, udara hampa. Watèe tapeuleueh ka meungandong keumeun, Teungku. Jih ka ikeurija trok dalam watèe tatarek. Nyan tatarek, trok dalam ikeurija, Teungku. Krum tapeuleueh. Nyan peuteubiet keumeun, keumeun. Bèk peuleueh lam glah watèe tajieb ie, bèk tajieb ata tasot. Bèk pruh bak bu, meukumat keumeunyan, pajoh ata tasot. Beutôi? Meupeunyakét. Pakai teuh masker? Nyan pakai masker. Tôp idong bersama dengan babah. Tatôp babah mantong hanjeuet. Tôp idong mantong hanjeuet. Beumeusigoe idong-idong ngon babah. Nyoe meunan. Nyan neukalon tanda brôk akai. Tanda ureueng yue brôk akai. Pakon? Nyan masker. Nyang jiteubiet dari idong dihirup lé babah, nyang jiteubiet lam babah dihirup lé idong, ata tasot, ata tasot, ata tasot. Beutôi? Beutôi? Geutanyoe dikeuneuk poh ngon masker. Hirup keumeun ata tasot, terus seupôt ata tasot. Nyan hai. Geutanyoe nyang na geujala paru-paru, situlông pakai masker, peuet uroe bèk suet-suet. Nyang na geujala paru-paru, nyang na geujala paru-paru, tulông pakai masker, peuet uroe bèk suet-suet. Insya Allah, uroe keulimong pengumuman meunasah. Hanjeuet kon, hanjeuet kon. Uroe keulimong, insya Allah, bak adat, meunasah ka pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah, Cupo Pulan binti Pulen di rumoh sakét Pulan. Pakon? Peunyakét paru-paru. Sôk masker lom ka peuet uroe. Meunan cit geutanyoe nyang na geujala jantong, nyan lom. Nyang geutanyoe nyang na geujala jantong, situlông pakai masker limong uroe meuturot-turot. Insya Allah bak adat uroe keulimong, uroe keunam juga sama peugah pengumuman meunasah. Bèk mayang bahaya masker, Teungku, cukôp bahaya masker nyoe ata tasot tahirup. Beutôi? Man pakri keunong peungeuet dum nyan nyang paleng gawat hai, upike roh ku. Nyang keunong peungeuet pih paleng hayeue. Luweue meugosok teusie teuh lagèe sikin. Sipatu meukilat. Ubé na cangguek mandum teulewat geuh nyan, mandum ipeukeue geuh nyan, ya lhôh droe cangguek bak ban sampai teubai sipatu geuh nyan. Hai sipatu meuble-ble meukilat. Pakai dasi lom. Trok u pusat. Hah, bajèe jai lom. Ka. Pakri ék keunong peungeuet, nyan cukôp gawat nyan. Pajan tateumeung tarek udara gleh, ya Tuhanku, ya Allah, nyoe nyang beubaih geuyue lé Allah, nyoe nyang beubaih nyoe. Mana gob inireng Teungku? Hai, beuna ureueng inireng hana peue-peue pakon. Teukeudi geuh nyan meupeunyakét, glom mata lé geupeuleueh nafah geuh nyan. Nyan hai, nyan nafah geuh nyan watèe geupeuleueh u luwa, isambot lé hawa hampa. Gleh keulayi Teungku ipeugleh lé hawa hampa. Sama that-that. Ie saboh plôk meunajis. Deungoe beugöt. Ie saboh plôk meunajis. Taplè lam kulah le, lam kulah raya, taplè ie nyan, ban saboh kulah ka gleh. Beutôi? Hana meunajis lé, nyoe meunan cit, nyoe hawa hampa. Maka beuteugah-teugah geutanyoe, bèk keunong peungeuet tanyoe na agama, na pat woe na agama. Nyang keujeuet mak, abu, aduen adoe, syedara bandum asoe syeuruga. Jangan hentikan peuudeb syiar Allah. "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Ayat Quran. Sibarang kasoe tem peurayeuk ubena syiar Allah, ureueng nyan beutanda na manifestasi hati nyang takwa keupada Allah. Masya Allah. Ureueng tem peurayeuk syiar Allah, ureueng nyan tanda ureueng takwa keupada Allah. Pakon takwa? Gara-gara cinta keu Nabi ka leubeh rayeuk, maka "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah" teutap na. Seumayang sidroe seumalam limong boh watèe hana tinggai, insya Allah. Puasa bulan Ramadan hana tinggai, insya Allah. Zikir demi zikir, insya Allah, ureueng nyan teuga. Pakon? Modal adalah cinta keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bèk mayang. Nyoe buet nyang geutanyoe peubuet nyoe adalah buet paleng rayeuk di donya. Ubena buet, nyoe nyang paleng rayeuk. Ubawa buet. Insya Allah. Maka mak, abu, aduen adoe syedara bandum nyang na di Pulo Baro nyang mulia raya nyoe. Mari bersyukur kepada Allah. Até droeneuh, até mukmin nyang na tanda-tanda geuneuk peuseulamat oleh Allah. Hai, ya hai, hai. Gob teungoh geupeurunoe ie mata lé Allah Taala beuh, ingat. Tanyoe uroe NTT, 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 tanyoe uroe. Padub uroe nyang ka u likot, Semeru, beutôi? Jawa Timu beureutoh gunong meuribée woe bak Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lanyoe hai, lanyoe uroe, lanyoe uroe lom. NTT, gempa 7,4 skala Richter, diperkirakan akan tsunami, diperkirakan. Allahu Akbar. Dumna gudong manyang duroh di NTT. Allah, Allah. Nyoe teungoh geupeumo ureuëng lé Allah beuh. Karena pakon? Karena geutanyoe hayeue that ka lam donya nyoe, geutanyoe hayeue that ka lam donya tan soe pingat. Adak na ureuëng pingat hana tatem deungoe lé. Bahkan na nyang benci kepada dakwah, benci kepada dakwah. Watée na ureuëng pingat, benci. Hai, hai. Tanyoe Aceh pih na ikeue, tanyoe teungoh ipreh, tanyoe insya Allah raya that-that, insya Allah. Leubeh raya daripada 2004, insya Allah. Maka lôn bersyukur that bunoe, kasidah nyang geumé lé ureuëng jih, kasidah nyang sangat mempunyai, nyang sangat punya hikmah. Hai, hai, hai. Na gempa ikeue tanyoe mak meutuwah 9,6 skala Richter diperkirakan Aceh. Aceh na gempa 9,6 skala Richter, kiban hi gempa ni sipeunyum-peunyum siat. 9,6. Nyang éh-éh rumoh batée meuteumé teubiet. Hah? Hana. Nyang dua-dua tingkat, rumoh dua tingkat, dua tingkat, dua tingkat, meuteumé teubiet. Bék ilée takheun teubiet, breueh meuteumé kheun. Meusigoe keu rumoh tawoe bak Allah. Pajan teungku, nyan pulang bak Allah. Keu pajan pulang bak Allah. Tapi, pakar ilmu ahli bumi, ka lheueh ilôh nyoe tanoh tanyoe geuduek nyoe di Aceh. Hai. Nyoe tanoh tanyoe geuduek nyoe di Aceh, diyue pat ubé raya ka wah-wah tinggai rhot meuleu'a-leu'a. Allahu Akbar. Saboh-saboh keucamatan sigoe rhot, ipa iyup, saboh-saboh keucamatan sigoe rhot, kiban tanyoe di ateueh. Nyoe kiban tanyoe di ateueh, wah tanoh teungku. Nyan hai, nyoe tanoh wah. Teukeudi tateumeung teubiet dari rumoh, taplueng uleuen, intang wah tanoh roh tadong, han seulamat cit. Allah, Allah, man éh nyan teungku. Nyan hai. Situlông tanyong siat ureuëng nyang udeb di binéh jalan rayeuk. Ureuëng nyang udeb di binéh jalan rayeuk Medan Banda Aceh situlông tanyong siat, kiban beda uroe nyoe ngon barokon. Watée malam, watée lewat moto tronton nyang puwoe barang le-le dari Medan, keunan, keunan, keunan. Nyang puwoe barang le-le dari Medan, moto tronton. Dum nyang udeb di binéh jalan, teungoh-teungoh malam preuk lé teukeujot. U lé geuteubiet u luwa geupike gumpa, ata moto lewat. Beurati peue muphom? Meurok geuceurita bak ulôn tuan, Teungku. Sang lagée droen peugah ka beutôi, Teungku, pakon? I kamoe kadang-kadang poh 3 malam, poh 2 malam, preuk teukeujot pih plueng luwa. Pakon? Pike gumpa, rupanya moto lewat. Rupanya peue? Nyai. Tanoh geunta ka beda ngon barokon, kareuna pakon? Iyup ka abéh wah-wah. Muphom? Allah, Allah, tinggai tapreh-preh. Nyoe teungoh geubri thée deungon cék-cék lé di Aceh lé Allah, nyang cék-cék. 4 skala Richter, 5 skala Richter. Nyang barosa di Takengon, nyoe, nyoe. Takengon. 5 skala Richter Takengon. Seunabang lom barosa, ma peunurôn kau likot Seunabang lom. Allah, Allah. Sabang sering. Calang lom, calang nyang trok keunoe bak tanyoe meuthée calang, calang. Masya Allah. Peue muphom Teungku? Allah teungoh geupeugoe ureuëng di Aceh deungon nyang cék-cék supaya ngon teuhah dada, ngon taubat, taubat, taubat. Meunyoe na peureulée seulamat iman, peureulée jeuet keu asoe syeuruga, taubat. Teukeudi nyoe tawoe bak Allah meusigoe ngon rumoh ngon gumpa nyang paleng raya-raya ukeue, tanyoe ka abéh desya geupeuamphon lé Allah, beutôi? Ka lheueh tataubat, geutanyoe ka amphon desya, tawoe bak Allah asoe syeuruga, alhamdulillah, nyoe tujuan. Tapi walaupun lagée nyan geupeugoe lé Allah Taala, hana jaga silom, nyan berarti ka geucieun nan tanyoe lé Allah Taala bak pintoe syeuruga, ka geucieun nan. Ka geucieun nan, beuteupeue ka geucieun nan, meunyoe nyoe dum ka geupeugoe lé Allah, hai tem sadar. Maka uroe nyoe udeb beucarông baca dua boh ayat, deungoe beugét. Beucarông baca dua boh ayat nyoe zaman fitnah nyang cukup meumuncak. Nyang pertama, ayat nyang tersurat. Toh ayat nyang tersurat? Al-Qur'an. Nyang geuboh nan ayat nyang tersurat, beujeuet tabaca, beucarông, supaya ngon meuho-ho. Nyang keudua, ayat nyang tersirat, nyang geuboh nan. Bunoe tersurat, nyoe tersirat. Toh ayat nyang tersirat? Nyoe keujadian alam. Nyoe keujadian alam nyang teungoh geubri lé Allah Taala deungon geubalek-balek keuadaan, baca siat, peue tujuan. Hai. Musém khueng ho nyang tadeungoe banjir meusaboh nyan lam TV, beutôi? Allah teungoh geubalek keuadaan lé Allah. Nyang beutôi-beutôi, kiai-kiai, ulama-ulama, uroe nyoe teungoh jipeutamong lam peunjara dum. Nyoe peue kon? Peureuté nyang hana mupeue sapeue, peureuté nyang paléh-paléh uroe nyoe bubé raya pangkat dan jabatan duek bak peungurus neugara, beutôi? Ka habéh, teungoh geubalek lé Allah, Teungku, teungoh geubalek keuadaan. Musém boh kayèe barokon mak meutuwah watèe karab haji. Uroe nyoe hana meujan ka boh drien, hana meujan ka boh rambot, hana meujan ka ini ka itu. Boh kayèe sideh, hana sinoe, boh kayèe sinoe, ka tan sideh. Nyoe peue kon? Keuadaan teungoh geubalek lé Allah, untuk geupeugoe geutanyoe beucarông tambaca, bacut beucarông baca. Nyang muhai geupeumurah lé Allah, nyang murah geupeumuhai. Ka lheueh baroesa sigoron. Honda dikeue rumoh, tuwoe tacabot aneuk kunci teungoh malam han gadôh lé, nyang gadôh peue cit pot bungong barokon. Bèk lé, bèk lé, nyoe peue kon? Nyang gadôh pot bungong bak lubu alam, nyan nyang paleng gura. Bak lubu, bak lubu. Barokon bak lubu nyan dipat lam lampôh jirat, hana soe peugöt, hana soe jak pulai keu rumoh. Lam lampôh jirat tatacah-tacah watèe tajak, tamè parang lom tapeugleh. Baroesa sigoron, baroesa sigoron, geumeuteugah-teugah plueng ureueng inong jak kueh 15 boh peureudèe sapoh. Meuteugah-teugah plueng jak kueh lam lampôh jirat. Allah, Allah. Nyang kueh bacut-bacut lom keunong ukeue, hayeue that jih. Nyang meunan manyak plueng-plueng ikeue bak lubu nyan teungoh kueh. Ah, bapa geupèk, bek, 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 kendal. Nyan lheueh geukueh na geumat bak ôn geuhue keudéh u rumoh. Piôh, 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 piôh. Ka, nyan lheueh geukueh ija sawa cit ka siap. Lheueh kueh dua boh lhèe boh peureudèe sapoh lam ija sawa. Teungku po rumoh, aneuk keusayangan. Trok u rumoh, mita pot nyang muhai. Jak u keudè tanyong toh pot nyang paleng muhai. Bloe, keupeue keu bak lubu. Allah, Allah, Allah. Nyan lheueh boh lam pot, boh baja-baja, na peuduek ileuen bak uroe. Hana. Oh, sayang that nyan. Bak traih rumoh, bak babah pintoe lom peuduek. Peue tujuan? Watèe tamong cukèh sigoe la, la, la. Watèe teubiet cukèh sigoe, watèe tamong cukèh sigoe, na ilham. Hai, hai, na ilham. Ka keuh ka lheueh ilham, keupada peugah. Hai, ilôn ngon mata ulèe lôn kalon, sidroe ureueng inong leupah gura keujadian, sidroe ureueng inong cukôp hayeue keujadian. Ngon mata ulèe lôn kalon, teungoh lôn jak ngon Honda bak jurông. Lôn kalon gobnyan bak traih rumoh geuduek meucupo ateueh aleue, ateueh aleue, ateueh keramik geuduek. Ka, lôn kalon deungon mak-mak u lubu. Lôn peudong Honda lôn ngieng peue piasan ni cuma nyan. Lôn ngieng keuh, rupanya nyan hayeue. I niréng gobnyan na saboh plôk susu bendera. Susu bendera. Na saboh geucai, gapeuh peuet sagoe, kana gapeuh nyang uek muka, peue gapeuh keu nyan. Ka keuh gapeuh nyan. Ka, nyan hai. Geuculiet lé gapeuh BO. Geucilét lé bak susu. Geupleue-pleue ateueh ôh lubu. Lôn kalon, ya Allah, peue piasan ni cuma nyan. Hai lé lôn pike, lôn peudong Honda beugöt paih lôn tamong. "Assalamualaikum," lôn saleuem. "Waalaikumsalam." "Eh, Teungku neupiôh." Uroe nyoe cit wajéb piôh lôn kheun. Barokon adak beurangkaban yôh piôh hong piôh, uroe nyoe wajéb piôh. "Pakon Teungku?" "Hantom kukalon buet lagèe droen peubuet nyan, peue buet nyan." Lôn duek aju, lôn duek aju bak traih. Toe bacut ngon nyan lôn duek. "Peue cuma nyan, peue piasan?" Lôn tanyong. "Alah hai Teungku, buet tapi hana ka tapeukilak-kilak ôh lubu. Ôh lubu jih keunan, ôh lubu nyang mirah bak teungoh. Mirah bak teungoh, ijo, putéh. Keunan, keunan, keunan. Ah, ôh lubu nyan." Jadi geuuet-uet ngon lôn ngieng, geuuet ngon susu. Meukilat memang beutôi, meukilat. Nyang meunan jana ya uet teungoh. Memang meukilat. Ka. Watèe lôn kalon nyoe meuble-ble meukilat jih lhôh droe. Oh, nyan neupeugah cupo, keu nyan mampu cit daripada hana buet. Óh lheueh nyan keupeue tapulang, hana indah. Jih kan keindahan nyang peureulée keu nyan. Memang beutôi. Lôn tanyong teuk, cuma sinyak padum boh kai droeneuh? Oh, na meupeuet ka keu nyan? Na meupeuet ika, bék lé, teuma meupeuet boh aneuëk droeneuh na peureunah neubi susu nyan kutanyong. Oh, pané watée lahé jih mupéng tangon tablah. Uroe nyoe ka na péng, hana lé mi pijét susu jih, tapi keubat leubeh keunoe. La ilaha illallah. Hai cuma, hai cuma lôn peugah. Nyan droeneuh ka jiôh that ka muwot-wot nyan lôn peugah. Jiôh that ka ihue lé geunteut, jiôh that-that ka. Hana tuwoe lé nyan lôn kheun. Keu aneuëk neuh hana peureunah neubi susu nyan keu bak lubue neubi uroe nyoe, hai cuma meutuwah kon piasan nyan. Ka geuduek geungieng ateueh lôn, "Meunyoe Teungku, hai peue nyoe cit kon buet nyan, peue buet nyan?" Lôn peugah. Ka geuduek hana sampoe lé, beudôh lôn lakée idin. Sambil lôn jak keudeh bak honda, lôn keureuléng lé u likot, lôn ngieng lé u likot ka geuduek geungieng keu ateueh bak lubue. Rupanya sadar geuh, nyoe sadar geuh, bibi sadar geuh. Mungken geupike, "Bit nyoe peue ilap droe kuak uek-uek u lubue nang peue cam." Tapi trok bak tingkat nyan uek-uek geutanyoe lé syaitan. Allahu Akbar. Sebenarnya nyan adalah watée membaca, membaca. Pakon nyang muhai geupeumurah lé Allah, pakon nyang murah geupeumuhai. Nyang keujeuet pakon uroe nyoe? Nyang hai. Ulama-ulama geucok lé Allah Subhanahu wa Taala dalam 5 buleuen nyang ka u likot seratus, padum? 264 droe leubeh kureueng. Lôn bileueng melalui YouTube. Allah, Allah, Allah. 264 droe leubeh kureueng. Nyan dalam 6 buleuen nyang ka u likot sampoe trok uroe nyoe, ulama-ulama geucok lé Allah di Aceh. Pakon? Gara-gara geutanyoe han mé ta-eu lé ulama. Geucok lé Allah Subhanahu wa Taala geupeuseulamat. Mautul alim, kheun Rasulullah, kheun Rasulullah, hadis. Mautul alim, mautul alam. Ingat. Meuninggai ureuëng alim, tanda alam keuneuk meuninggai. Ingat beugét. Ingat beugét, ingat beugét. Alam keuneuk cok lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena raya-raya that haru-hara malapetaka ikeue geutanyoe teungoh idong dipreh geutanyoe mak meutuwah, abu meutuwah. Ureuëng jih nyang mulia-mulia bak Allah, ubé geuteumé kalon, ubé geuteumé rasa, maka geucok lé Allah Subhanahu wa Taala. Beutôi? Nyang peutamong lam peucara, peutamong lam peucara. Allah, Allah, berarti tanyoe han mé ta-eu lé ulama. Allah, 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 maka Allah geucok. Nyang keujeuet ingat, ingat. Nyoe geutanyoe taneuk woe bak Allah seucara beurjamaah, hana treb lé. Hana treb lé. Sadar, sadar. Meunyoe na peureulée seulamat, peupunoh meulasah. Peupunoh meulasah ngon majeulis taklim, ngon beurjamaah, peupunoh. Meunyoe peureulée seulamat, meunyoe peureulée seulamat. Beuseuréng jak bak dayah, jak bak ulama nyang mita naseuhat. Leubeh-leubeh, nyang hai. Nyang peureuté 15 boh seureutôh nyoe. Keunah, keunah. Nyang peureuté aneuk krok, aneuk biléh, aneuk api-api nyoe tu. Keunah, nyang hai, nyang hai. Nyang ukeue leubeh hayeue that awaknyan hadapi ngon geutanyoe uroe nyoe, u leubeh hayeue ukeue beuteupeue. Leubeh dahsyat ukeue. Macam-macam dihadapi lé awak nyoe. Peue? Nyang hai. Khueng 3 thon ka siap. Bék dipike droen kiban ukeue. Khueng 3 thon. 3 thon khueng hana treun, hana treun ujeuen sineuk. 3 thon, 3 thon. Na jak u blang lom. 3 thon khueng. Na ié lam krueng mantong. Lam mon. Bak kayée maté teungku mandum. Binatang teutiek-tiek tan soe tanom. Kiban tatanom jih droe hana piôh sapeue. Allah, Allah. Ngon peue udeb tanyoe watée nyan? Ngon zikir. Bék dipike peue ngon zikir. Nyang zikir nyang ka idong mulai uroe nyoe, nyang ka idong sigohlom keujadian nyan. Nyang zikir nyang idong nyan keuh Allah geupeurasa geutanyoe hana deuk, Allah geupeurasa tanyoe hana grah. Yeh neukalon. Geupeuseulamat tanyoe lé Allah. Nyoe awak nyoe akan dihadapi. Nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe ka tawoe bak Allah hana teumeung, insya Allah. Insya Allah hana teumeung mungken-mungken. Nyoe awak nyoe, awak nyoe nyang teumeung. Nyoe awak nyoe teumeung, iteumeung, insya Allah. Allah, Allah, Allah. Óh lheueh khueng 3 thon, deungoe lom, óh lheueh khueng 3 thon. Seupôt-seupeuet, 40 uroe, 40 malam, hana deuh mata uroe, 40 uroe, 40 malam, malam sabe. Nyang geuboh nan deungon Ad-Dukhan. Ad-Dukhan. Allah, Allah, Allah. Nyang udeb tanyoe lam asab su'um, muhop-muhop. Muhop-muhop su'um. Kafé-kafé, munafék-munafék. Muka bucoh-bucoh, iteubiet meukumbong-kumbong. Tanyoe nyang mukmin seujati, Allah peuseulamat, cuman flu sagai BO. Allahu Akbar. Nyan watée lheueh 40 uroe 40 malam nyan seupôt-seupeuet, udeb lam asab seuuem. Meusen tan lé, moto han udeb lé, Honda han udeb lé. Maté mandum, peusawat hana po lé, budé tatembak han beureutoh lé, sapeue hana lé. Hai. Meusen top padé lam arong-arong lam phon hai wét-wét lom. Hai watée meusen maté ban saboh donya, meusen ka maté ban saboh donya. Meusen top padé hai wét-wét lam gampông hai wét-wét lom. Adak na padé sinaléh dua naléh di rumoh, cip, sineuk tepo, cip, cip. Meunyoe na jeungki nyang keubah lé indatu teumantong, nyan jeungki jameun keunan. Alhamdulillah, na ngon tatop. Alhamdulillah. Man jeungki nyan uroe nyoe ka abéh tatot, gara-gara pabrik nyan ka abéh arô lam rata gampông. Rupanya hana treb lé pabrik nyan, bila Allah maté mandum. Ka, pakon? Ka, hai, hai. Nyoe ubena bala nyang akan datang bak geutanyoe trok mak meutuwah, haru-hara, ubé-bé raya gara-gara talakée, abon teupeue. Kiban cara talakée? Nyang balée-balée beuet lam gampông, ho nyang takalon uroe nyoe, la yahya wa la yamut, udeb pih kon, maté pih han dum. Jeuet pareksa siat. KK teuh tapareksa lam gampông, na KK 300, 400 KK. Balée beuet dua boh, saboh balée 15 droe ureuëng. Hana peunoh, meunyoe taitong KK na aneuk manyak nyang wajéb jak beuet lam rumoh nyan, limong droe, peuet droe paleng kureueng. Han lot balée, dua boh balée, dua boh pesantren, han lot. Ci teukalon uroe nyoe, na peunoh balée beuet lam gampông? Hana lé. Nyang inong-inong SMP, SMA, hana jak beuet lé. I rumoh gadôh ngon HP, gadôh ngon TV. Gadôh ngon peue? Ikatan peue? Ikatan cinta. Sang-sang simalam hana meuteumé Mas Al, oh ma. Han teungot. I kamoe nyang agak-agak meunan cit, simalam hana meuteumé Bah Andin, hana meuteumé Bah Andin, Bah Andin. Han teungot. Allah, Allah, ka abéh. Hai. Nyan aneuk droe nyang dara-dara SMP, SMA, na tom teubuka kama siat poh 2 malam na éh ka gohlom. Gohlom. Nyang ngon HP gadôh makan-makan video. Ata peue ikheun video call. Nya kan, nya kan, nya kan? Ah, video call. Hai, hai. Kul bahasa Arab makan. Kul bahasa Arab makan, berarti peue muphom? Makan-makan video. Ngon soe makan video? Hana meukadupa ipat lam keudè kupi teuh, hana meukadupa lam parék teuh. Pat ni leh. Hai, peue pat ka deungoe kujép ié pat lam keudè kupi? Hana patéh pareksa, ci pareksa sigoe, hana patéh ci pareksa. Nyoe uroe nyoe teungoh hayeue that, teungoh hayeue that, agama maté. Agama tinggai teuk bak jilbab. Pat bak dayah-dayah tinggai teuk agama. Lam gampông watèe takalon aneuk miet, inong agam keureuteng ôk teuka tuléh. Ha, leubeh-leubeh kamoe nyang agam-agam, SMP, SMA. Hana jak beuet. HP cuba bire sapo neubloe lé droeneuh, droeneuh nyang bloe, ma nyang bloe, ku nyang bloe. Nyoe ma, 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 nyoe kon gata, kon gata, peugah lagèe na. Lheueh seumayang Maghrib, nyan sawa ija krông bak takue. Tapi kira jak beuet. Itu bie jak beuet. Atakan! Jak mita keudè kupi pat nyang na teuhah wifi. Beutôi? Peunoh keudè kupi nyang na teuhah wifi. Poh 2 malam gohlom iwoe. Allah, Allah. Peue tujuan? Gadôh main chip. Nyoe, nyoe kan? Gadôh teuga-teuga judi. Allah, Allah. Gohlom peureunah kuteumeung di Aceh nyoe nama nyang seutôt aneuk hana iwoe poh 12 malam ho ka ijak. Geumè kayèe nyang seutôt sapo. Hana. Ma ngon yah reulék, reulék biasa. Nyan beuteupeue lé droeneuh neubiarkan aneuk diteugon-teugon chip lam keudè kupi berjamaah. Leubeh bahaya mak meutuwah. Judi udeb secara berjamaah. Gohlom pernah kejadian di dunia judi berjamaah. Jameun-jameun baroe jih na ureuëng meujudi di Aceh keu hana? Na, na. Tapi geujak mita uteuen mak meutuah, diyueb bak rancong geupeugleh BO, lhèe geuduek. Dua geuduek, hanjeuet ramé-ramé, pakon, beusoe eunteuk malèe, kareuna pakon nyan buet hana göt geuteupeue. Uroe nyoe hana lé, peunoh keudè kupi. Allahu Akbar. Na nyang saboh kursi dua iduek han lôt. Han lé keudè kupi, peunoh. Ka. Nyang paleng hayeue, uroe nyoe peunoh keudè kupi ngon ureueng, nyang paleng hayeue, gohlom pernah keujadian. Su meusikrek that. Nyan seungab lagèe ureueng simak kitab mahali peuet. Uma meukeutèk that, ureueng peunoh lam keudè kupi seungab meukeutôh that. Tadong i luwa tangieng, "Ya Allah, andai kata kitab isimak lagèe nyan, ya Tuhanku, ya Allah, ka abéh malém lam ayah nyan mandum." Nya kan? Nya kan? Andai kata kitab isimak lagèe nyan geubaca lé teungku, seungab lagèe nyan, Allah, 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 ubena aneuk droen mak meutuah ka abéh malém lam gampông. Tapi ka jih lam keudè. Rupanya han teumeung peugah haba ngon gadôh cukai-cukai ata droe maséng-maséng. Bèk lé cukai ata droe maséng-maséng. HP maksud lôn, HP, HP. Cukai ata droe maséng-maséng. Nyang teukeudi na ngon iniréng itanyong, padum goe ka kalôb, nyang aki tipak. Meuteu'ah bèk karu. Di meu'en game nyan meunyo karu lé han meunang lé kiban han rumoh nyan. Hai, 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 hai. Ubena ulama ban saboh donya, ubena ulama ban saboh donya ka ittifak. Nya, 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 bèk karu kah lé, nya, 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 bèk lé karu kah, bèk lé karu kah, teungoh peugah haba lôn lé that. Ah, bèk karu kah lé. Ye, hana sadar, mungkin lam lasai sidroe jih. Hai. Ittifak ulama ban saboh donya, chip nyan resmi judi tolen. Ittifak. Toh dali, ci tulông deungoe siat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue neukheun lé Nabi? "Man la'iba bisyatranji ka'an ghasala yadahu bidamil khinziri." Nyoe hadis. Peue makna? Sibarangkasoe meu'en-meu'en deungon catur game syatranji. Catur game, itamong mandum nyan. Syatranji. Ka'an ghasala yadahu bidamil khinziri. Nyan jaroe jih seolah-olah ka lheueh jiceureulob lam darah bui. Hareuem. Muphom? Muphom? Nyan la'iba teungku, kon judi. La'iba. Peue makna la'iba? Meu'en keu gura-gura, boh-boh watèe hana manfaat donya dan akhirat. Geuboh nan la'iba. Dum meu'en pura-pura kon judi, jaroe geupeusama lé Rasulullah lagèe ka lheueh taceureulob lam darah bui teungku. Muphom? Nyan meu'en pura-pura kon judi, kon judi. Meu'en gura-gura hana habéh péng. Allah, Allah. Nyoe chip judi teungku resmi. Berarti tamah lom ngon judi, tamah klah ateueh tubueng. Meunyoe meunan, nyan nyang meu'en-meu'en chip nyan kon jaroe mantong ka lheueh geuceureulob lam darah bui. Peue cit, ureueng-ureueng insya Allah ka jeuet keu bui. Saboh pakon, tamah klah ateueh tubueng, tamah judi teungku. Judi kiban huköm? Lam Quran. Oh, lam Quran. "Innamal khamru wal maisiru rijsum min amali syaitan fajtanibuh la'allakum tuflihun." Lam Quran. Beumakna, khamar, minuman memabukkan, maisir, judi, nyan saboh beuntuk daripada amal syaitan, buet syaitan. Maka, apabila geutanyoe ka ikumat bak buet syaitan, ka mulazamah ngon buet syaitan, han ék bah lé bak buet syaitan, nyan beurati manusia itu syaitan. Bunoe na cit, bunoe na cit bui. Hai, hai. Soe göt bui ngon syaitan? Soe göt bui ngon syaitan? Maka bèk mayang teungku huköm, bèk mayang huköm. Nyang keujeuet droeneuh ma, droeneuh yah meunyo na aneuk diteubiet uri rumoh. Keudè lam keudè kupi nyang meu'en chip, watèe woe watèe malam, neupeuhah pintoe. Sira neupeuhah pintoe, neutanyong, "Pat ka woe bui?" Nyan ka sah tanyong teungku, ka sah tanyong. Bahkan Rasulullah yue. jeuet keu bui. Allah, Allah. Na rencana lanjutkan lom singoh. Hai nyan hadis Rasulullah lôn tuan baca, hadis Rasulullah. Kon haba Teungku Udin Crih nyan, kon, kon, kon. Adak bunoe kon peue nyang ka lheueh lôn peugah mandum kon ata Teungku Udin Crih. Kon, mandum peusadeue bak ayat Quran, mandum peusadeue bak hadis Rasulullah. Nyoe peue kon? Keudeh woe mandum, keudeh woe, keudeh woe. Maka teukeudi na haba malam nyoe, beungèh neukeulôn, keudeh berarti droeneuh ka beungèh. Bèk neupike kiban. Maka beuteuga-teuga. Teuma kiban cit cara, Teungku aneuk ku uroe nyoe beuseulamat, Teungku kiban cara, kiban cara. Ah, meunoe cara. Nya lôn bi akai. Lôn bi akai. Hai. Nyan aneuk droeneuh mandum tamat SD uroe nyoe di gampông, bèk lé jok SMP, SMA lam gampông. SMP, SMA lam gampông bah maté keudéh mandum. Peumaté mandum, hana peue-peue, peumaté mandum. Nyang droen guru, guru-guru, ibu sikula, bapak sikula, bapak guru. Hai, hai. Nyan bèk beungèh neukeulôn, watèe lôn peugah beumaté lôn sikula SMP, SMA lam gampông, bèk beungèh neu. Pakon bèk beungèh, nan deukon. Droeneuh PNS ka meutuléh lam buku peumeurintah, beutôi? Teukeudi hana lé rumoh sikula nyang udép neumeugajar, nyang gaji teutap na droeneuh. Malah payah mé saka keu lôn, payah mé kupi. Hai inoe meugajar hana payah gaji ka na, mangkon hayeue gara-gara lôn. Maka payah lakèe terima kasih, terima kasih that Teungku, ku meugajar hana payah lé gaji teutap na. Pakon meunan lôn tuan peugah? Hai, hai. Dum pesantren uroe nyoe ka terpadu dum Teungku. Dalam pesantren na SMP, dalam pesantren na SMA, bahkan dalam pesantren na kuliah. Nyoe peue kon? Jak jok aneuk keudéh u dayah ngon seulamat. Aneuk manyak tajok keudéh u dayah, meunyoe jiteumeung eu HP watèe tasaweue sagai, sigoe Jumat sigoe, sigoe Jumat sigoe tasaweue, tamé HP siat. Nyang geuduek siat ngieng tanyoe cukéh-cukéh, keudroe bah cukéh-cukéh 15 minèt. Nyoe kan bah keudéh 15 minèt. Bèk sampai gara-gara tajok u dayah pih aneuk tanyoe meu-HP dari turi lé. Kan, bah cukéh-cukéh siat. Lheueh ka hai cukéh-cukéh siat, ka sép ka. Lakèe idin, cok HP bacut, sak lam taih tanyoe puwoe. Nyoe. Seulamat aneuk, insya Allah. Insya Allah seulamat aneuk. Mandum aneuk droeneuh nyoe hai, mandum aneuk droeneuh jeuet keu ulama bila Allah. Nyoe lagèe nyan cara. Tapi gampông, nyan si tulông. Peue lom tanyoe rata-rata lam gampông 90% ma ngon yah bèk lé takheun tabi ileumèe keu aneuk meuadab hana tu'oh pi. Nyoe ubé-bé aneuk manyak watèe tadeungoe bahasa, ya Tuhanku, ya Allah, teukeujot-teukeujot teuh. Nyoe ubé-bé aneuk manyak, oh. Lam jurông tapi keudroe-droe. Pamak keudéh. Paséh keudéh. Uma, peue lé teukeujot, ya Tuhanku, ya Allah, watèe takalon aneuk manyak, meunoe brok ulèe. Tapi bahasa Inggréh nyan cukôp paséh. Pané nyan, pané. Kadang cit ata i rumoh. Oh, teukeudi hayeue that ureueng chik i rumoh, geujaga. Nyang inoe lom beutôi. Hayeue that ureueng chik i rumoh, geubina aneuk. Nyang inoe. Geudidik aneuk, geubi adab keu aneuk. Watèe teubiet lam kawan sama mandum. Aneuk tanyoe hana peurunoe seumilat di rumoh. Nyan peue kon? Hantom peureunah tapeurunoe seumilat di rumoh, hantom peureunah tapeurunoe bahasa brok di rumoh aneuk tanyoe. Tapi watèe woe, khum sikrek. Hei, teukeujot. Hei, pané nyan takheun. Hai, pané, pané, hantom peurunoe bak kah lagèe nyan, pané. Rupanya, watèe jiteumeung bak ngon ipae, watèe meu'en. Nyan peue kon? Maka jak jok u dayah, meunyoe peureulèe seulamat jak jok u dayah. Keubah lam dayah. Peue lom dua uroe teuk. Hai. Dua uroe teuk nyang jak-jak sikula, nyang meurumpok doktor, meurumpok ini, meurumpok itu, hana diiréng deungon jak beuet, giti rukung keu peugawai neugri di Aceh hanjeuet lé. Nyoe lôn buka rahsia bak droeneuh. Nyan hai. Dua uroe teuk peujabat-peujabat di Aceh, óh lheueh tes. Óh lheueh tes umum, óh lheueh tes pelajaran umum, harus tes kitab. Fardhu ain ka selesai. Paleng kureueng kitab I'anatut Thalibin tes. Oh, hana mampu kitab I'anatut Thalibin. Ah, berarti sikula khong jih, hana jak beuet, pinah u luwa. Hanjeuet keu peumimpin ureueng Aceh meunyoe hana beuiréng dua boh ileumèe. Deungoe beugöt. Maka meunyoe peureulèe aneuk droeneuh beujeuet keu peujabat di Aceh dua uroe teuk, ureueng peutimang nanggroe, ureueng peutimang agama Allah, jak jok beuet. Jok pesantren. Hidayah, padum peureulèe. S2, S3, insya Allah ka na. Nyang keutujuan uroe nyoe geubeuna sikula dayah pakon, nyoe keuh nyoe tujuan. Kiban cara nyang jeuet keu geuchik di Aceh, bandum geuchik ka lheueh beuet kitab I'anatut Thalibin. Nyang jeuet keu camat di Aceh, bandum camat beu ka lheueh beuet kitab I'anatut Thalibin. Nyang jeuet keu bupati, bandum bupati ka lheueh beuet kitab I'anatut Thalibin. Bèk meuteuga-teuga ék bupati, meuteuga-teuga ék keu camat, meuteuga-teuga ék keu gubernur. Watèe tates agama, lareudôk tai teupeue. Bid'ah teuka ureueng meulot. Apa berarti? Maka beuteugoh-teugoh, beuteugoh-teugoh, uroe nyoe agama. Apabila lagèe nyan bansaboh Aceh geutanyoe ka tunduk, beutôi-beutôi ka patuh neubri lé Allah. Alhamdulillah. Mungkin malapetaka, bala-bala nyang lôn peugah bunoe kon geupeujiôh lé Allah Taala. Walau hana geupeujiôh, tapi geutanyoe ka geusapat lé Allah Taala mandum dalam di Aceh nyoe asoe syuru. Masya Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah. Óh lheueh nyan lom, hai. Óh lheueh seupôt-seupôt lé 40 uroe 40 malam, hana treb keumudian, teubietlah Dajeu Buta Si, fitnah terbesar. Fitnah terbesar di dunia dan akhirat, Dajjal. Allahu Akbar. Ujeuen tan teumitôh lé, ijak Dajeu lam gampông tanyoe, tanyoe langèt, ho keu ujeuen toh, ikheun lé Dajeu. Meugrôm-grôm itôh ujeuen, mandum peusaho droe sajan Dajeu. Beutôi? Allah, Allah, Allah. Ie krueng hana dilé lé, ijak Dajeu jak tanyoe lam krueng, ho keu ie, ilé, ikheun. Dilé ie lom lam krueng. Allah, mandum tanyoe meutuhan ngon Dajeu. Na'udzubillah, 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 summa na'udzubillah. Maka mak, abu, aduen-aduen syedara bandum asoe syeuruga. Insya Allah lôn tuan yakin, droeneuh sinoe di Pulo Barô Tangsi, ureueng sadar mandum neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Benteng, peuseulamat Ahlussunnah wal Jamaah, peuseulamat agama, peuseulamat syiar Allah. Insya Allah, geutanyoe akan udép dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Kaseb. Kareuna pakon meutai-tai mak meutuah na padum malam. Nyoe malam nyoe, malam baroe lôn tuan di peue nan? Peue nan malam baroe? Hah? Aceh Keurukuah, Keurukuah ka tuwoe, Keurukuah. Nyan kalon. Nyoe malam nyoe lagèe nyoe. Hai, hai, hai. Ihat lôn ék bunoe, meulayi bunoe, lôn ék sampoe troh ngon inoe hat na kujép ie kan dua nyoe. Nyan keuneuk. Nyan kalon. Hai, hai, hai. Nyoe tiep malam lagèe nyoe, tiep malam lagèe nyoe. Bèk pike peue. Nyoe tiep malam lagèe nyoe. Hana jép ie. Pakon? Karena nyang peureulèe peugah cukup tajai. Maka hana peuteumé jép ie. Neuci beudôh droen sidroe nyang paleng kha lam kawan, neuci dong sigoe lagèe lôn dong, 2 jeuem, bèk jép ie prah rungguk lagèe lôn prah rungguk. Meunyo ka uyuem paté. Meupèe rubah beuneuteupeu. Hai, energi teubiet. Teuma hana keu lagèe nyoe tiep malam. Na habéh su rungguk hana, nyoe keu lagèe nyoe su tiep malam. Tiep malam nyoe keu lagèe nyoe su. Nyan, papakan nunggu, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allah yang takdir. Allah yang beri. Dumpeue Allah. Maka mak, abu, aduen-aduen syedara bandum asoe syeuruga, insya Allah lôn tuan ka meumada sang bak rulasa. Karena pakon? Karena lôn tuan yakin, ubena haba bunoe kon nyang lôn tuan peugah, jeuet keu ileumèe bagi ulôn droeneuh dan bagi ulôn tuan pribadi, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Lôn jaroe tameudoa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Ubena kamoe nyang hadir bak dakwah malam nyoe seulamat sampoe akhé nyoe, ya Allah. Neubri kamoe beuseulamat iman mandum watée kamoe woe bak Droen, ya Allah. Bandum kamoe nyang hadir bak dakwah malam nyoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, beumeuteumé kheun kalimah la ilaha illallah watée kamoe woe bak Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Neubri, ya Allah, bandum kamoe nyang hadir bak dakwah malam nyoe seulamat sampoe akhé, hana woe nyoe beujeuet keu asoe syeuruga Droen, ya Allah. Neupeuwajéb tuboh kamoe tamong lam syeuruga Droen, ya Allah. Neupeuhareuem tuboh kamoe dipajoh lé apui nuraka Droen, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Ubena haru-hara malapetaka nyang ka teudong-dong dikeue kamoe, dipreh kamoe, ya Allah, ata Droeneuh mandum nyan, ya Allah. Kamoe meuharab bak Droen, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah. Dan neupeuseulamat aneuk cucoe kamoe, ya Allah, nyang meukeubah bak Droen dua lhèe droe, ya Allah. Meulikot kamoe nyang tuha-tuha nyoe meuwoe bak Droen, ya Allah. Kamoe meukeubah aneuk cucoe kamoe bak Droen dua lhèe boh sapoe, ya Allah. Kamoe seurahkan bak Droen, ya Allah. Hana pat laén kamoe seurahkan seulaén bak Droen, ya Allah. Neupeuseulamat lé Droen, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuk cucoe kamoe, ya Allah, nyang na di gampông Pulo Baru dan sekitarnya, ya Allah. Beujeuet keu aneuk cucoe nyang tem peukong agama Droen, ya Allah. Nyang tem meusyahid ngon gara-gara bak peuseulamat agama Droen, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuk cucoe kamoe bandum beujeuet keu aneuk cucoe nyang beutôi-beutôi beumanfaat keupada dua ureueng syik dan keu agama Droen, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Neukirém keulayi keupada kamoe peumimpin, ya Allah, di Aceh nyoe. Peumimpin nyang beutôi-beutôi seutia keu agama Droen, ya Allah. Peumimpin nyang seutia keu bansa dan seutia keu tanoh Aceh, ya Allah. Kamoe hawa that-that, ya Allah, peumimpin keulayi di Aceh lagèe masa Iskandar Muda, ya Allah. Nyang ék puwoe keulayi Aceh nyoe baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Na nyang sakét até. Sigoe teuk lôn tuan tanyong seuleusai ngon Allah supaya bèk meukumat-kumat di akhirat. Na nyang sakét até. Alhamdulillahirabbil alamin. Hana sakét até karena carông ban deungoe haba mandum droeneuh mandum bunoe kon. Insya Allah, karena hana tapajoh campli peue pasai keu ureueng, mungkin lagèe nyan bila Allah. Maka oleh karena demikian, apabila na sidroe dua nyang sakét até deungon lidah ulôn tuan, selesaikan malam nyoe, maaf memaafkan. Bèk sampai pih seutôt-seutôt singoh di akhirat bayeue utang. Lôn malam nyoe lôn jak bak droeneuh hana lôn jak meuutang. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.